le pale e nngwe re ratang hangata e ke ne ke bua ka yona ya mosadi ya Elia. Nako yeo tlala e ne e aparetse lefatshe lohle. Jwale Modimo a re ho yena, tsamaya o ye ho mosadi wa mohlolohadi. Mosadi eno ha ana monna, e sentse e le mohlolohadi. Hore ke mohlolohadi hore o santse a hloka, o sentse a sena ho lekaneng hore a ka iphepa yena le bantlo ya hae. Now number 2, o ka hara nako ya tlala, yeo tlala ya aparetseng lefatshe lohle. Ha ya aparela yena fela mare e aparetse lefatshe lohle. Ka mantswe a mang, le ha ka ya ha mohaisane tlala e teng, le ha ka ya moreneng tlala e teng, le ha ka ya sepoleseng tlala e teng. Ho na le nako yeo tlala e aparelang bophelo ba hao, le ha o ka re o ya ho motho yo mo tshepang wa lo batla thuso ho yena, o fumane a sena thuso. O bona na o batho ba etsa ka bomo athe ha ona ntho eo ba ka o thusang ka yona. Tlala yena ka nako ena ke kobo anela kapa tlhokahalo ya thuso yeo o e hlokang e anetse batho bohle. Haleluya. Now Elia ha fihla ho mosadi enwa a aparetswe ke tlala, e re ke o jwetse Modimo wa lehodimo o ne sa hlolehe hore a ka re o hopole pele Elia a fihla ho mosadi enwa, o ina ile a fepuwa ke mahwaba a ithobaletse tlasa sefate. Haleluya. A mo tlisetsa dijo ka mantswe bang Modimo a bitsa mahwaba dinonyana tsa lehodimo hore di setse Elia dijo. Ya ba Elia o a ja, mamela dijo tsa di jileng, ho tsa kgona ho mo nka matsatsi a 40 a sa je a tsa hotsi. Haleluya. Ona sa fasta, o ne a hotse dijo tseo a di jisitsweng ke mahwaba. Haleluya. So Modimo o na sa hlolehe hore a ka pheta ketsahalo e tshwanang ho sustain Elia. Ntso mmametse o na sa hlolehe hore a ka etsa ketsahalo e tshwanang ho Elia. Mara Modimo a ka sebedisa bohloki ba ya mong ho thusa e mong ka bona. Ha wa nkutlwa? Elia ha fihla ho mosadi ena o re, ke kopa o nyetsetse dijo ke je. Mosadi ena o re, nkeke ka kgona ho etsetsa dijo o je, hobane ke salletswe ke phoshwana e nyenyana yeo ke tlo e faya. Ha ke etsa o e faya ebe ke a shwa le bana ba ka. Haleluya. E re ko jwetse Modimo o fihla bophelong ba hao nako yeo lefu le o atametse o bona ho tshepo ha e sa le yo kankana. Modimo o kgona ho inula. Haleluya. A o be mo a batlang, but o hloka motho ya ka mo dumelang le lefu. Haleluya. Ntate mo go buile ntho engwe mona re ne nka ka emela salary e tle ebe ke tlo dumela Modimo se ke na le salary e ngata. Re go jwetsa Modimo ha sebetse jwalo. Modimo o batla o mo dumele mo matla hao le bokgoni ba hao bo sa kgoneng ho jara. A tla tseba ho bonahatsa matla hae o ke Modimo bophelong ba hao. Because ha o na le hona o tlalletse o na le ntho tsohle, ha Modimo o etsetsa ka mohau ha o tlo bona letsoho la Modimo, o tlo bona bokgoni ba hao. That's why a o emelang o tsamaye kgohlong ya moriti wa lefu. E re ha o tsamaya ka re kgohlo ya moriti wa lefu, e be jwale o tlisa lere la hae le seikokotlelo sa hae, e ba sona se o tshedisang, e be yena o tekile tafole ka nkane bontsheng ya dira mare ha o di bone ditafole tseo. O bona kgohlo ya moriti wa lefu, o bona ho shwa, o bona ho feila. Ka ra o feila ho hlokala motho ya ka maemanganga a ka reng ke dumela Modimo hona lefu lena, ke dumela Modimo hona o sheng hona ke dumela Modimo hona o sena tshepo hona mona, ke dumela Modimo hona ha dintho di sa kopane tjena, ke dumela Modimo hona molekane a nshapile tjena, ke hona ke dumela Modimo. Baratuwa, Modimo ha dumele ha maemo a tsamaya hantle. Haleluya. Ha dumelwe ha dintho di tsamaya bothebelele. Ha di tsamaya bothebelele o tla ipona. Mare Modimo o emela mohlang marothodi ya sephara a nnelang ka tlung, mohlatlala e kgolo e fihlelang ka tlung. Na o ebe o etsa platform ya hore na o ka ndumela ka hara boemo bo. Batho ba ngata ba feila letsoho la Modimo because nako eo ba leng ka hara tlokotsi ke nako eo ba lebella hore Modimo a ba inole mare bona ba sa mo dumela. Haleluya. Ho hlokela motho ya ka tseba hore ha
hara kgotlo ya modiriti wa lefu ke hona ke hloka letsoho la Modimo a tlo nna molela mare pele o fumana letsoho leo o hloka ho dumela. David o re le hanka tsamaya kgohlong. Amen. Ka mantswe a mang o entse qeto ya ho dumela ho tsamaya kgohlong hobane Modimo a itse ke na le lere la ka le seikokotolo sa hao se tla o boloka. O dumela lere lona le seikokotolo sana tsona se o bona eka ka ha dina ntho ye di ka o thusang ka tsona. O dumela Modimo ka tshepiso ena o tlo ona bolela ka yona. Hallelujah. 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 Ela batho ba Modimo o dumelwa mo matla a botho a fedileng. Hallelujah. Ha re hloka ho bona batho ba dumela Modimo, re hloka ho bona mo ho sa dumelleheng. Ebe o dumela Modimo hona moo. Hallelujah. Re go jwetse ntho. Wa bona pulpiti e ka tloa mona ya tla mona. A ke wa bona. Nka e tlosa mona ka e tlisa mona. So ka lebaka la bana nka e tlosa mona ka e tlisa mona, I don't have to believe God bakeng sa mohlolo wa go pulpiti ena e tloe mona e tle mona. Mara ke tlo dumela Modimo mo ke sa boneng tsela. O na ntshe metsi lefikeng a ba ratwa re bue nnete. Metsi a ka tswa lefikeng na. Ya ba batho ba nyorwa e ba kgolwa. Modimo o na ntshe metsi lefikeng hobane ho omelletse hohle. Ke re Modimo o dumellwa ka ga komello mo sa boneng letho. O mo dumela hona moo, o mo dumela hona moo. Amen. Montsona le plan B le option B a Modimo ha di kene. O batla mo felletseng ke maneri ya bophelo kelello ya hao o hloleile hore ke felletswe ke re mosadi ena hore ke salletswe ke phushwana ya o qetela ya hore ke she ke ntane ho shwa o shwa tsena hobane ba leloko ha bana thuso ho yena morena ha na thuso ho yena ha ona motho ya ka hlanga tlisa thuso ya ba Elia ho yena no problem. Ke utlwa condition ya hao, ke utlwa boemo bo leng ka hara bona. Na o ka lebaka la bona ka hara boemo bo e re ko fe le rila Modimo le seikokotolo sa Modimo e tlabe tsona tse tla o tshedisa. Now what you have to do go na wena o dumela le rile o le seikokotolo tse o di o tshedise ka body halala hore di kikisa khona ka ga khohla mo telephone. Hallelujah. Ya ba Elia o yena okay fine. Ha o ka nyetsetsa hona le tshepiso ya Modimo ke ena tshepiso ya Modimo gore ha o keta ho mpha phofo ha e sa tla fela ka bimi, ha o keta ho mpha o di ha e sa tla fela, ha o keta ho mpha dijo tsena ha di sa tla fela. So ho ne ho le matleng a mosadi ena ho dumela polelo eo kapa ho e hana hore a tla bona mohlolo wa Modimo ka hara kgotlo ya moriti wa lefu. But Modimo yena a tlisa the basis ya hore na a dumele a eme hodima eng. Hona le motho a sa nkutlwile. Modimo a mo jwetsa hore ka hara boemo mona o tlo tswa mara hore o tloswe dumela hore ha o ka mpha ntwena ya hao ya o ketela wena o dumela hore ha o keta ho mpha tshepiso o go fanyana ke hore ke tlo o etsetsa ka mohao wena ndumele ke tlo ntsha ka hara boemo bona. Problem ya go sa bona le tsona Modimo ke hore re batla Modimo a re ntshe pele re tla mo dumela ha keta o re ntshe. Amen. A ke a o ntsha pele o batla mo dumele pele. Hallelujah. Modimo ha o tshwarele dibe pele o mo dumela o batla o mo dumele pele ha o keta o mo dumela ke ona o tshwarelang dibe. Amen. Batho ba bang na haiba Adama lefa ha keta ho shwa ha ba keta ho etsa sebeta ba yo ele etsa go lefatshe lohle le aparelwe ke sebe hobane Jesu ha keta ho shwa batho bohle ba sabe automatically saved. Jwale ke re Modimo ha sebetse jwalo principle ya hae ha sebetse jwalo o sebetsa ka hore motho a nke kgato e mo dumelang ho ya ho yena a tla tseba o mo thusa yena ba tla thuso. Hallelujah. O loketse ho llela ho Modimo tla tseba ho namolela because ha o sa llele ho Modimo ho sa no tla hore a ine le ka matlaka a tsane ntse ke sa o hloki Modimo a ntse ke sa hloke ho ka ntsha ka hara boemo bona re sebeletsa Modimo re tla re tseba ho rorisa lebitso la hae so re etsetsa ka mohau
o re tla kgona ho rorisa lebitso la hae re na le substance ya ntho a re etseditseng yona. Hallelujah. Hallelujah. Ke kopa o go dumela Modimo le ka hara lenyalo la hao le bosula. Hona ha le letse. Ebe wa dumela hore lenyalong lena ke tlatswa ka lefu fela. Nke ka tswa ka ntle le ho lefu. Hallelujah. O dumela Modimo hore ka hara ngwaneno a kulang enwa o tla fola ka lebitso. Ko o dumele the supernatural power of God ho dima boemo bo try. Tumelo ke yona e attractang mohlolo wa Modimo bophelong ba hao. But Bibele re kanta ho tumelo ha hona ka moo Modimo a ka etsa jwang a ka kgahliswang ka teng. Mara lebaka leo tumelo e sa re sebeletseng ke hobane re loketse ho applya tumelo nako eo re sa boneng tshepo. Jwale nako eo re sa boneng tshepo tumelo ya rona e a shwa. Hallelujah. Re bona hore ho sontso ho fedile. Morena Jesu Kriste ya boko haholo. Shapela Morena Jesu Kriste ya boko matsoho haholo. Ke kopa go lo ithuta ho dumela Modimo ka hara tlala eo fihletseng. O go dumela Modimo ka hara maemo a sa etseheng. O dumela Modimo. Hallelujah. Because Modimo o file tshepiso ya hore na o tlo o etsetsang. Morero wa Modimo ka bophelo ba hao go phele ka kgoso, phele ka katleho, phele ka monate bophelong ba hao. Ene Modimo ka morata ba eo ho etsahatsa mara o hloka wena o dumele pele. Hallelujah. O hloka o mo dumele pele. Ha eba hona le ntho tse o bonang di sa etsahala go itlhatlhobe na o dumela Modimo ka bona le plan B. Hallelujah. Ona le option B. Nako ya o di option di felang ho sala Jesu fela o kgona ho acta. Hallelujah. Hallelujah. Ho hlokahala bomme ba ka dumela Modimo. Ho hlokahala batjha ba ka dumela Modimo. Ho hlokahala bontate ba ka reng re dumela Modimo le re sa bone tsela. Amen. Modimo wa dumelwa baratuwa ba ka. Wa dumela. Wa dumelwa. Mme re mo sebeletsa ka tumelo ke yona principle ya hae. Morena Jesu Kriste ya boko haholo kwala mahloho ke etse thapelo. Modimo wa lehodimo re dumela wena. O le Modimo ya matla ntweng ka mehla. Go dumela le ka senyenyana tseo re nang le tsona. Go dumela le ka bohloki bo re nang le bona. Go dumela bokulong bo re leng ka hara bona. Go dumela maswabing ao re leng ka hara ona. Go dumela mo Modimo wa ka ya lokileng tumelo e sa bonahaleng ka e ka sabetsa mara re dumela hore o ka re boloka. Morena wa rona ya letso ya lokileng letso la ha le ke lebe di bua maphelo a rona hona jwale. Hore etsa ka mohao re tla le bone le reko la hao. Go fihlela Morena Jesu Kriste a khutla ka borena. A re kerereng kaofela. Amen.